Те иестэ Мордовия Республикась тешксты Макар Евсевьевень чачома чистэнзэ саезь 130 иетнень. Комсеце пингень ушодкссо содыесь явсь покш мель эрзятнень ды мокшотнень тонавтомань тевентень. Весе эрямонзо алтызе эсь раськень келень ды культурантень. Лемензэ марто сюлмазь сёрмадомань кастомаськак. Пурназель сюпав фольклор, конасонть морот, урнемат, лайшемат, ёвкст ды лия мезе. Эрзянь ды мокшонь свадьбазо теевсь содавиксэкс весе масторонок келес. Макар Евсевьевень лемезэ максозь Мордовиянь тонавтыцянь университетэнтень. Александр Данильчев ды Денис Мурзаев важодема ялган ульнесть университетэнь музейсэ ды седе домкасто содавтовсть ине содыенть эрямонзо ды важодеманзо марто. Домкасто весе медиа специальной репортажсо. Сон ульнесь истямо ломань, конань арсеманзо, конань тевензэ сюлмавозь ульнесть эрьва кодамо киньян марто. Бути сон ушодыль важодеме саемга филологиясо, те кись миненек сехте малавикс, то нама, Макар Евсевьевич Евсевьевень сехте покш важодеманзо филологиясо. Бути сон ушоды важодема кода историк, тосояк сонзэ золотой, сонзэ сырнень ды сиянь медальть эрьва кодамо важодеманть кисэ. Макар Евсевьевич Евсевьев васенце фотограф, ну а кода педагог, те содави эрьвантень. Любовь Водясова профессоронть марто вастовинек Евсевьевнень алтазь музейсэ. Васняяк явтано мель Макар Евсевьевичень эрямо кинстэнь. Евсевьев чачсь тёжа 834 иень якшамконь 30 чистэ Симбирскоень губерниянь Ибресинь буень Цярмун велесэ. Велесь пелезэ эрзянь, пелезэ чувашонь, секскак Макар Евсевьевич уш васень, кода мерить, шкасто кармась улеме полиглот. Сон содылизе эрзянь келенть, сон содылизе чувашонь келенть. Зярдо сонензэ ульнесь сисем иеть, сынст велес сась истямо конёв, косо ульнесь сёрмадозь: кавто эйкакшт, конанень сисем иеть, эрявить провожамс Шараутской училищав. Сень кис Кадык сынь кармить улеме седе образованной ломать. И те кочкамось прась Макар Евсеевичень лангс, сынст кавонеске провожизь то все училищень сон прядызе. Теде мейле зярыя ий тонавтнемась пек парсте юты Казанень инородческой семинариясо. Ды эряви меремс, сыця шкань содыентень ламо макссть лия превспутыцят, конатнеде ёвтневи университетэнь музейсэ. Те стендэсь алтазь Авксентий Филиппович Юртовнень, ломанентень, конась сёрмадынзе васенце эрзянь буквартнень, сонзэ арсеманзо тевензэ поладынзе Макар Евсевьевич Евсевьев. Эряви меремс, Авксентий Филипповичень буквартне сынь важодсть школатнесэ аволь пек ламо, секс мекс тосо ульнесь ламо эрьва кодамо вот церковной моравтомат, истямо вот литература, конась тукшнось се шкане мельц, Но эряви меремс, вот Авксентий Филиппович аволь куватс важодсь буквартнень лангсо, секс мекс сон тусь священникекс. Седе тов Казанень семинариясо Евсевий ютавты наукань покш важодема. Тесэ сон ушодсь важодеме эрзянь келенть лангсояк. Сон тень кармась тееме директоронть Ильминскиень, Николай Ильминскиень мереманзо коряс, кода кортась мон, кода тонавтыця те тевень содылия, кода мерить келень содылия эйкакшпингстэ, а вот теориянть сон монь кармавтымем ветямо. Семинариядо башка содыесь покш мель явсь лия эрявикс тевтнененьгак. Макар Евсевьевич ламо мель явсь аволь ансяк школа инородческой семинариянь тонавтницятненень. Сон седе тов кармась важодеме кода профессор Казанской университетнэсэ. Панжнесь од школат. Вот саемга минек те вана фотографиясь, сон невти, что Макар Евсеевич Евсевьев тесэ тонавтыцянь курссасо. Сондензэ ледстнематне парсте ванстовить кода чачома таркасонзо Чувашиясо, истя Мордовиясояк. Сараношсо Евсевьевень лемензэ кандтни ловнома кудо, куро ды сехте покш казнесь тонавтыцянь университетэнтень лемень максомась. Эрьва иестэ университетэсь ютавты сонзэ лемс. Покш международной конференциясо. Конференция. Те конференциясонть эрьва иестэ примить участия тыщадо седе ламо участникть. Сыть инжеть минсенек масторсто, Московсто, Петербургсто, Казансто ды ламо лия оштнесэ. Эрьва иестэ сыть инжеть лия масторсто, сынь паро мельсэ кортыть седе, кодамо таликазо Макар Евсеевич Евсевьевень минек эрямосонть. Макар Евсевьевень лемезэ ашти покш таркасо Мордовиянь ды Россиянь тонавтнемань тевсэнть. Сонзэ эрьва кодат важодеманзо пек эрявикст наукань эрьва кодамо ёнкссо. Содыенть пек сюпав наукань тевкадовксозо. Эрзянь свадьба, мокшонь свадьба, эрзянь ды мокшонь грамматика, фольклоронь ды лия мезень пурнамо ды сёрмадома, фотонь теема. Те ансяк аволь покш пелькс, конань коряс важодсь ине содыесь. Александр Данильчев, Денис Мурзаев, Кулят.